Presiden Mesir pernah ketika ucapan pelantikannya Mesir wujud bersama dengan Palestina, bersama dengan Gaza. Selagi saya menjadi presiden Mesir, kata Presiden Morsi, Ahmad Morsi, Dr. Morsi, akan kami tidak biarkan sejarah kami kelaparan di Gaza. Apakah hasil daripada kata-kata ini? Dia dijatuhkan oleh tenteranya sendiri. Dia diganti oleh panglima tentera sendiri. Dia dijatuhkan oleh panglima tentera sendiri yang sekarang sudah menjadi Presiden Mesir. Mari kita ambil tiba. Siapa yang berjuang untuk pertahankan Palestin, pertahankan Gaza, Masjid Al-Aqsa, dia akan jatuh. Siapa saja pemimpin Islam yang benar-benar berjuang untuk pertahankan Masjid Al-Aqsa, dia akan jatuh. Contoh Presiden Morsi. Kalau ada pemimpin negara Islam yang sudah berbelas tahun memerintah, yang mengatakan dia berjuang untuk Gaza, Palestin, Masjid Al-Aqsa, dan dia masih kekal, dia bohong. Siapa saja yang berjuang untuk bebaskan Masjid Al-Aqsa, dia akan jatuh. Dan walaupun Syiah yang menyebut untuk bebaskan Masjid Al-Aqsa, Iran juga terus diserang oleh Amerika, Israel bertalu-talu, dan seluruh dunia bersatu untuk hancurkan Iran apabila dia mengatakan kami akan bebaskan Masjid Al-Aqsa, walaupun kami Syiah, tapi Masjid Al-Aqsa lah masjid kami bersama. Tuan-tuan, pintu Rafah ditutup oleh siapa? Israel dan Mesir. Tuan-tuan kena bezakan Mesir dengan rakyat Mesir, tak sama. Rakyat Mesir sangat baik. Mereka memberi bantuan melalui cara apa sekalipun. Tetapi saya masuklah kerajaan, mereka tutup pintu Rafah sampai sekarang. Mereka biarkan varian Gaza, mereka lebih rela melihat rakyat Gaza kelaparan daripada mereka buka Rafah. NGO Mesir ramai yang bawa makanan tapi tak boleh masuk sepenuhnya sebab ditutup kerjasama antara Mesir dan Israel. Ingat, Presiden Morsi dijatuhkan oleh Presiden baru yang lebih mesra pada Israel berbanding dengan Gaza sendiri. Lihatlah umat Islam di Rafah. Mereka dinafikan makanan, pakaian. Yang berjuang untuk mereka bukan negara, tuan-tuan, NGO. NGO kita akui seluruh dunia bersimpati termasuk negara Islam. Tetapi yang kita maksud adalah kerajaan Islam yang bersepadan dengan Gaza. Mereka tidak benarkan secara rasmi. Mungkin mereka bantu tetapi mereka tak berani untuk mengatakan mereka sanggup membantu berganas. Inilah krisis yang besar. Tuan-tuan, Malaysia, terima kasih Malaysia. Kita antara NGO yang banyak membantu pelarian Gaza. Dan sekali lagi NGO. Orang Malaysia sangat baik. Saya bercakap bagi pihak rakyat Malaysia. Pendiri kerajaan mungkin berbeza. Tengok bagaimanakah lori berderet untuk bawa masuk, tapi dia sekat oleh Mesir dan Israel. Mereka lebih rela melihat rakyat ini mati kebodohan, kesiapkan tanpa bantuan ubatan dan sebagainya. Dan itulah nasib Islam. Gaza telah hancur lebur. Penduduknya, negaranya telah dirampas. 60% daripada bumi Gaza telah dikuasai oleh Israel. Apabila habis Israel, mereka lawan Iran. Sebab Iran menjadi galang ganti untuk mereka ambil seluruh Gaza. Sekarang Gaza masih ada 40% dipertahankan oleh pejuang-pejuang Hamas. 60% telah habis. Sekarang Amerika bakal membuka military base mereka di Gaza. Maksudnya Gaza bakal bertukar status. Umat Islam 2.3 bilion masih tengok dan tidur melihat umat Islam dilakukan demikian di sana. Terima kasih NGO. Maksud saya kerajaan. Kerajaan Islam, apakah yang mereka lakukan ke atas sebab kita tidak ada tenaga.
Kita hanya dapat berdoa, kita hanya dapat pakai makanan, tetapi dari segi tindakan yang ada tentera hanya kerajaan. Hari ini 73,000 umat Islam Gaza yang terkorban. Dan kita juga sibuk dengan World Cup hari ini. Dan kita masuk bulan Ramadan, bulan Muharram, menyambut tahun baru, anak muda menyambut bola sepak. Hidup main-main. 20 orang kejar satu bola. Kejar bola, bila dapat tendang balik, kejar balik. Habis seluruh dunia melihat kejar bola. Lebih lagi di Malaysia. Bola sepak menutup penderitaan Gaza. Gaza dilupakan. Seluruh dunia sekarang di depan televisyen. Dan Iran membela pasukan Iran dia datang ke World Cup, membawa mesej bahawa yang anda lihat inilah negara pengganas yang menjadi sponsor kepada World Cup ini. Mereka tidak benarkan kami masuk. Kami ialah yang layak ke World Cup, tapi kami tidak boleh masuk ke mereka kecuali satu hari saja. Dan mereka bawa simbol 168. Maksudnya yang mereka bunuh, menyerang Iran hari pertama, mereka membunuh 168 anak-anak perempuan yang masih kecil. Mereka membunuh orang yang tidak ada senjata, kanak-kanak perempuan, sebab berhala mereka sebut. Rupa-rupanya mereka ni menyembah berhala, namanya Balon, yang Nabi Zulkifli, Nabi Bani Israel yang diutuskan untuk mengajak mereka lari daripada menyembah berhala Balon yang Allah sebut dalam surah. Dalam satu surah yang mengatakan bahawa Balon ini ialah sembahan orang Yahudi dulu yang sekarang mereka kembali sembah, dan untuk berperang dengan Iran, berhala mengatakan bunuh anak-anak perempuan baru kami jamin kemenangan, dan mereka membunuh anak-anak perempuan 160 orang. Permulaan peperangan antara Amerika dengan Iran. Dan sekarang kita lihat Iran membawa bukan bendera mereka. Dia datang ke World Cup, dia bawa bendera Palestin. Setiap negara bawa bendera dia, tetapi Iran tak bawa bendera dia, bawa bendera Palestin. Kami berjuang bukan untuk negara kami, untuk umat Islam Sunni. Kami Syiah, tapi kami berjuang untuk Sunni. Rusia mengatakan selagi Gaza Palestin tidak merdeka, Masjid Al-Aqsa tidak dibebaskan, maka selagi itulah konflik Timur Tengah akan berterusan. Yang simpati bukan Islam, yang simpati ialah komunis. Rusia adalah negara komunis, tuan-tuan. Yang bersimpati dengan umat Islam ialah orang bukan Islam. Di manakah kita umat Islam, tuan-tuan? Dalam konteks ini kita lihat kenapakah Iran diserang oleh Amerika? Sebab benderanya kami ingin bebaskan Palestin, kami ingin bebaskan Sunni, kami ingin bebaskan Masjid Al-Aqsa. Itu sebab mereka diperangi. Dan sejak daripada puluhan tahun Iran dibekok ekonomi. Mereka sangka Iran telah hancur, tetapi dalam perang ini Iran bangkit kembali. Kenapakah Israel diserang? Rupa-rupanya Israel raya tidak berbahati dengan kawasan daripada Sungai Nil ke Sungai Porat. Kami rasa ini sempit, kami ingin luaskan lagi. Dari mana, tuan-tuan? Daripada Turki sampai ke hujung Pakistan, itu bumi kami. Itu sebab mereka serang Iran untuk meluaskan Israel raya. Dan di antara Istanbul dengan Karachi, itu kami tak kisah sama ada mereka Syi'i ataupun mereka Sunni, kami akan bedal semuanya. Mereka sebut saya terbuka. Yang kita masih bergaduh antara kita sama kita. Allah suruh kita berpadu.
Wa'tasimu bihablillah jami'an wa la tafarraqu. Dan berbekal kamu dengan Allah, jangan kamu pecah belah, tetapi kita memilih jalan pecah belah. Tuan-tuan, akhirnya Iran diserang pada lalu. Iran menggunakan senjata yang paling hebat. Ditutupnya Selat Hormuz. Dunia menggelepar. Yang paling menggelepar ialah Amerika. Ekonomi jatuh merudum. Dan ketika kemuncaknya, Amerika hanya cukup minyak untuk 2 minggu. Hanya 2 minggu minyak di Amerika cukup, dan lepas 2 minggu minyak akan habis dan rakyat bakal bangkit menentang kerajaan mereka sendiri. Sebelum habis minyak, mereka mengatakan, mari kita berdamai. Perdamaian maksudnya mereka kalah. Kalau Amerika menang, tak mungkin berdamai.